Murenge teta eto agnamboafo eto agnamboafo eto agnamboafo vahoaka nagnamboafo tiaramaevara tiaramaresaka fialamboly tsy mitapaka ke miomana ara-magnano vaparey fo amin'ny andro alaka mission le 17 août 2023 ty io no morengy govambe morengy maresaka morengy tetateta ke karaha ty ny programa commence amray ora folakandro efa mandeha mareny sonorisation amin'ny place mazatra combat Jones Voemara irapaka amin'ny 320 boka farafangahely deuxième combat Garoura mpiambitanagna nagnamboafo ifanapatsapa amin'ny Tsignala Joby ambody manganangeke combat d'ambiance Jolana ngeke ifanirapaka amin'ny Jolana Nagnalamao en plus ireo fanoro lamara samihafa agnatin'ny tanagna vao tsena vahiny dian'raha combat eto ka zatara atsika vahoaka fa hondry tie morengy tetateta eta agnamboafo ny fotoagnantsika alaka misy le 17 août 2023 io ny fotoagna organisateur Mafra sponsorisé par FC Garangamboafo prix d'entrée magnefa 2 ariary olo maventy ke mavia maro azatara fa maresaka ny combat ty amin'ny alaka mission edy ke mavia maro atsika vahoaka fa fialamboly mandeha bare morengy tetateta morengy tetateta eto agnamboafo eto agnamboafo eto agnamboafo eto agnamboafo